بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ملتقى عباد الرحمن للترغيب والترهيب. O wa su kuɲini. O wa Alla tigana, o wa mamana. Ke taxe ɲa nuxudun xullaxu katti kofon tuwano, kofon xirindano. O su na xirindi moxon sirondi katti kofon lomunŋa. O na hinne kofon lomunŋa. Kofon lomunŋa n xa woragene ragandi kitte be o na kentu. Kofon lomu be gere nge killu du wore, o ga n xaw yillandini katti tonŋu ŋa moxo be, o na tu moxo moxo nta wa do seberiye, a do Alla n kanne, a do laxadu xase katti Alla. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. Alla da faren ɲamiri wurun sikke ɲa yere. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. A da faren ɲamiri wurun sikke a na laxiri na katti teganto komo ŋa ni kanda. A da ɲamiri kiyen sikke kofon lomun noxo a ni xiri katti Alla. A da faren danti ten ko ŋo daŋa, لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Faren danti ten ɲa fayke. A ri a da tege jikkun ko ŋo daŋa, a tayi, a kuloru. A da ko ŋo da. عزيز عليه ما عنتم. A fay. حريص عليكم بالمؤمنين. A fay. Sikandi رؤوف رحيم. Xirindana nan xaw ɲana kiyaku. Tora be ga kofon lomun kamma, ken tora nan cante. Mumini noxo, mumini no kunduɲa. Mumini noxo feteɲa. Yaxe ŋa na woti, lakken taxa dungene yigiyene ko. Yigande mbaxasono lakken ŋa ko. Dorome ŋa na kitte laga yaxen taxa xenxene, a balle xenxo ŋa ko. I sino me demana ko. Kofon lomun xaw ɲana kundu ayi, o na ɲa dome, on koleme. Fo bure na siroti, fo sire, fo bure na siroti, fo sire ŋa. Fo sire n xa na semben kita i siroyen noxo ŋa ti fo bure ke bi daga dome. A xa na tangi, parce que a wi du korosini. Katine di ɲa batte ŋa. A, nta xaw ɲana key. Ni yaxe mexe ɲa, nta xaw digamun kundu, nta xaw ke deberni, nta xaw rono ke jamay. Kofon lomun cuna ɲaŋa maxa bane, i ga na wore me a na sigi ga, i ga fate me, i ga kafu men me moxo be ko. Maxa jambandi, an do kofon lomu yogoni na jambandi, ni yogoni toxo daxa ŋure la. Ken ni an jaman na xasiye ɲa ko. Faren hamminta xudo ke ya do sahibin ga giri Makka, i giri Medina. Fo fana fana su a gara deberi. A da bana xu ɲaro muhajiri ga ngondo lasari ga ngondo. I tinto mina ɲirono me xeye ŋa ko. Al ukhuwa. Est-ce que a wona xanga lenki ba? Est-ce que a wo kofol, silaminin kofol lo mundo mena xanga lenki ba? Hatta haro tuwano ɲimente me mulla. Xaralema, n xaramoxe ganaro, me soxire, soxire ganaro xaramoxe ndo, i me xaramoxe tanana xanta xaralemo gumaran katten na giri ko. O xa ando kun xaralemo xaranŋundin nanti jire xenne a haramunte yani sariya ŋa ko. Mane nan ken xaramoxe an ga dungene, an xaralemo na jire xenne ɲa danke horoman tanganden batte. Katanke ɲama tanga soron xili kate Alla. Amma annabi ɲimmun tarixun xaraba. Amma sahibinun tarixun xaraba. Amma tu jama be Alla gidi kisi jama, Alla gidi kunandi yani jama kisinte ŋa, mi maxan kuto mugu seberiye ŋa noxo ŋa, muɲiye ŋa noxo ŋa. O wa Alla tigana o taxe ɲa lenki alhadin kota, silaminin cinen xasu sikkandi, annabi ɲanxeyen xoxone, o wa tammundo tummunŋa lenki. Faren nangiri Makka na li Medina ro ke sine naxa, 1044 a da sino 3. A daga gumu wanna sar nin cinen xasu tammundo banandi. Novembre. O wa 21 ŋa lenki. Miladiya sine 2021. Marom. Wona continue o masilanŋe. Nuxudun xullaxu. Kofollomu be ga xirindini ga kofollomun xilli. I ni kidu toxi xirindi moxo ŋa. A ri masala ŋen nanti, ku ummotonu legerunte sirono kille su ganta fananinge siro kille kebe. Kenni kanni. No duru, o no duru xotende be na me ɲamiri fisire na me kaba fi bure. O ɲaxe do xirindano fono mbatten. Ay manka fanani Muhammad ibn Abdullah, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Watanda Bedri komon cikki do yugu xoron tammi do fo. Ida yide en kita wujine ŋa da mere men kamma Bedri ke jangen kota. I kitun duru fetinto ta duru tarano sotu fonti maxa dullunto gajanyo kenti maxa. Komo sikki do yugu xoro tammi do naxatu. I do wujine hadamaren gumu bane siwi sigu ŋa yogo yeno woyi me wujine ke hadamaren sigu fille yogo maxa. Ke gana tambe ana setu key. Yogo yeno woyi me sigu fille maxa di komo le men xali yiganden te kontini jin te kontini dolon te kontini gajanyo ke bunun do tammu ŋa maxa kafa ŋa maxa xodoro ŋa be ŋa maxa. Me ke su kamma kube ni ta duru ŋa ni setu fo ganti maxa gajanyo ke ganti maxa i dullunto. Kuɲanda wujine ke hadamaren na 70 sere kirna 70 hadamaren na kuɲa mano gurunga. I diri Medina. Wujine ke yugu xore i gere kube ni keri kube ni ga wuru ni setu foni toxo i di kita i di ɲa duma ga laga loxo nabure i ga yille ne i da setu foni kita na gajanyo kun kita i da nafaxa ɲille i da toxo sire ɲille i da jancire ɲille ma duna ga ngiri. I xibare ŋa kuŋani tarixu ŋa. رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. Sere be gana kana Allah ya. Awa ku maxan kutuni sikkani. الصبر. Allah ti danga بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Ke digame yan ka kata farendi saybinu ɲa. Yebo, Mahamudu an dan kapallomo. Xa gana seberi. Xa gada du tangin ke Allah xosonga. Xa be ni ta durungeni. Setu fonta xa maxa. Xa jamal lo xenni. Gajanyo kunta xa maxa. Xodoro fe. Kafa fe. Setu fo fe. Yigande fe. Xa gana seberi ke kamma. Xa gana kanu Allah ke kamma. Nga xa demuna ti malaika nungode. يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. Allah da ke deberi. Badri kota malaika nu ɲanga di dem. Ari manne. Seberi ya do Allah kanne. Ken bala Allah subhanahu wa ta'ala ke aya ni suratu Ali Imran 129. Ken bala Allah ti suratul Anfal aya kobu. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. Allahu Akbar. Birebe farendi saybunga laqad khasna katti Allah. Anda Badri kota farenga duwanga, ga duwanga, ga duwanga, ga duwanga. Istighatha. Dagumen nan xawo ke marame. I fona xirindana ran ɲimmenga kontiye be gada kofollo mun kita, murtiye be gada kofollo mun kita, murtiye digame be ga kofollo mun laxenga, nke be gani tuwana ɲara dufontaxu ni ɲantaxu. Nagana ngeni waxatin cuɲa xenxene daxa ŋure, nagani fonintani latono ade. Nagana ngani kiye nga xatin cuɲa xen xoɲa wala molo timmeɲa yitungure. A nagani foni latono ade. Fa keɲan xonga lenki ko. O ga tini kuben danga dinantiya. O di suwana ɲaxanu ku ɲaxatin meno. I gana yi ɲaxani ko ay ma salo o suwan daga no do hay keni goronga kinin. Modi bismillah kete xelen do maɲali ngeme. An gana sima ken dimme gana ɲi kerana na jemu a sarana ko follo mun naxa. Dimme ke xa ma ɲan palle xa. A ma ɲan palle. An gana yille gilli nan dango kun xilli katti Allah. An xadi suwani dimbane ke. An na yille tina ngi kana xadi. Ay xaran kana di. Ay xaran kana de. Allah ta annabi ɲimme nda Qur'ana noxo ŋa silamini. Muno battanon kemeneni xa mexi kade, i xa ga daga na Allah kade. An ga na muno battanan kemenen ka, a xa nan kana. Sere, a xa na Allah kana. Sere be ga da Allah ka do gidin kunturan ke inden batenŋa. An ŋa tu xirinda na an nan xawa an nan kiri toxo a ɲimme yugo. Alhala yogo ye, sexiro yogo ye, a ga nta an kamma kofon noxo. Kofon ga na ɲi bone be, an ga na tanga gilinna suko. An ta kisini kayinde ŋa de. An ta kisini kayinde ŋa de, parce que an ti maxa jancireya, an ti maxa taxoroxe sirey quoi. I xa nan kana. Ken bire ke da, i nta xa an kayinde ŋa Allah tiye, an ga Allah digame ke be konŋi da. An ga ma moxo to har Allah ke me, Allah ke be an ga soro ku xilli katte de. I diga mburun kiɲene i ya ko. Parce que i ga na an jaabini, nan butu nta an jaabini a ko. Xoron duroxoto, o n hinne o kofo lomu. O maxa latiya, o ni tintondi duyu ko. Ereri digame ga na bagi be raqe. O n cimme farende, faren biriye a siranŋa. N ga ta ma xara Allah fare sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kota yogo a ga taxunu miside no a do sayibeni. Igu xoro bele inte ɲalli nan cigi misiden kara fo noxo. Ni ŋuno ŋosa nan cigi. Nan tanji xa xaya, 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 xaya. Farende sayibeni o taxunu i yaxe ŋa ay busi ni torongo busi ɲanka xannen. Igu xoro mukallef. A xa wutu xa nanti silamini ɲan callini yere. Mais a gen bagare no ɲaɲa busi noxu. Sayibenun garaba su i fotonto katte. Farenti xa do wara. Xa do wara mexi busin, a ni busin timmandi. Xa ga na dire katte kundu. A ga na tanji ke sigunu kundu. A yiramun cuwan bonno. Iyo mexen na maxa karon pilli, mexen na misiden kita, mexen na yiramun xa kita. Xa maxa ken deberi. Fo bure be an ga na tanŋe sirondini, fo gebe ya ga bonno, ken fo bure sirondinde dugundi fonne. An ken dugundini a fonne ko. Tankine. Farenti sayibe nda xa do wara ni tanjin kiɲandi. Xa ga na giri katti wata, fa tanji ke cigindini killeɲa. Misiden ke mexi des. A yiramun xa na mexi. La. Bonen na ɲa bone kette. Xa do wara duguti tanjin. Iwo ke continue tanjinŋa maga dugutana. Tege jikku sire ɲa fay ga annabi ga xirindi. Kati tege jikku, kati a ga xirindi a non xaranŋundini xirindi moxo ŋa ko. A fagare dersu ɲa kini sayibinu ŋa ko. Xa ga na bone wori. Xa da gamu moxon tu bone ke maxa daga bone tana sara. Ke a fagare soni gonko fonkita lenki ko. Xa ga na bone wori, bone ke be xa ga mulla xa n geme, xa ga ma gamu moxon tu ken bone xa yilleni i sajo ɲa sara no quoi. Iyen, xa da bone ŋa ra bone ketten ko. Ti sabi na xa da wara duguta busi. Yugo ke tanji maga dugutana. A ga duguta farende xiri. A ti sahibe na xa daga gayen baga jinŋa hana joxa battenŋa. A da yigon xiri a ta daga a ti yere ni salli noxu ɲa, yere wona la batte, yere feti busi noxu. An ga da kebe dir maxa ɲi ŋa na deberinde, tatna tanji ŋa na daga, daga karatina xa yere ke, yere ke nge beti tanji noxu ko. Yugo nda a da mugu. Digame kiyori. Xa sahibinun direyen palle i ga n daga tanjin kuta maxa. Tanji ke me kiɲa, tanji ke kutu killenŋa. Faren na ɲi laxili nanti wo digamu na danŋa. Iwo ke aranta wutu. Parce que ken ŋa ti toxe ɲani ko. Faren mo dunŋe, parce que toxinte an ga na tanga digamu na danŋa. A ga n gaba, a na an digamu ko, an digamu ku ni terinka, surtout a na, a ro surtout an na bugu fosire, a xote ɲani ko. Walidhalika, Allah ga da Musa xa kati Firawuna, a ti daga an na Firawuna diga lemma qawlan layyina, an na moxo moxo nta ko katte. Parce que an ga ɲa moxo moxo Musa, geli gella an dumbe an na Firawuna a kitten ŋa, an da an xorondi, gella an ga bamba dunŋa. An xora ya kompen ŋa. Xa daga an ga na digamu kata, an na digamu katte moxo moxo nta xuɲa di. Mais Allah wutu Firawuna ga ni kebe ko. A tege germe jigi, a sare germe jigi, a xoro germe jigi, a kalle germe jigi. Nxa jeliginta Allah farunŋa i ga faran nan ka xun kiɲandini Firawuna waxati be. I ma jeligi kiti i faran nan ka xun noxon ŋa ko. Firawuna tonŋundi mbula xun peti i faran nan ka xun kiɲande nan ta bono da ayi. Nxa Allah da hidayan kini Musa nan ta an ga na ɲi n faran nan ka xun kiɲandini, a kiɲandi moxon tu de. An na kine moxo moxon ta xu kamma ko. An ga Musa digamun xara an ga Qur'ana noxon ŋa. Xirindana. An ga na Qur'ana xara maxa pirti pirti de. Qur'ana xara bi tadabbur. An ga sigi xirindana ku be ni batten ŋa di, i tarixun ŋa Qur'ana, i digan xannun ŋa Qur'ana. Shu'aybu digamun ŋa Qur'ana. Muhammadu digamun ŋa Qur'ana. Musa digamun ŋa Qur'ana. Isa digamun ŋa Qur'ana, Nuhu digamun ŋa Qur'ana, Hudi digamun ŋa Qur'ana, Nabillahi Lutu xur digamun ŋa Qur'ana, Ibrahima digamun ŋa Qur'ana. Qur'ana wo se seren da ŋa faragalle, an ga dawan faraga, an ga sere be ga dawan faragalle noxon ŋa, Qur'ana wo se an da ŋa dingira, an ga dawa station deberina noxon ŋa ku. Wa illa, an da wanna falle tokke ɲaritini kofon noxon ŋa ku. An kofon ɲa sankini ku. An kofon xaranbelini ɲa sakondini kofon tuwanu ŋa ku. Kofon jixi jaxana, kofon jaxalini inta xa tu gan xaw tele nuxun be ku. Dawa ɲambono kofon noxon ŋa lenki ku. Kofon tuwanu ŋa me kana kiyen do wuro. Tuwanon taxu na me kana, na me bonondi, na me wanki. Xaranbelini kun xa place ni minni. Tuwano ɲimme taxu na me wanki, na me gucci, na me wara. Xaranmoxen xara le manga taxu na i xaranmoxo jotan kana wankini na wara xaranmoxen te fo konŋo. Xaranbelini xa na minne. Faqidu shay la yu'ti. La yu'ti. Sere la Alla faren cagata misiden noxon ŋa na nebi ka na roxo a xara ɲaga xa. Sayibe ni mbutu xadi. I garaba su i di kafa ni mbusu. Ita nebi a worona xannen kutu. Ken kafiri ŋa. An na nebi roxono ga taxun faren ta xar wara. Tigo ke danga liyer. A ta li ɲaagi a ti, a ta li fomuri a ti, a ta ŋa na ni fomuri ni fomuri moxon cirondi. An pagadi n cayibe ni mbutundi, an digan xannundi n cayibe ni mbutundi. A ma ti ke butu de, a ti kapal lo mo ɲa mbutu. Parce que xara lo mo ɲa ni ga dawa laga ni xara moxo maxa. Sere ɲa fa gari na li xara moxo loxo. Xara lo mo ŋa taxunu, talibo ŋa taxunu. Talibo n ci wo gilli wi xara moxo defana. Wona dawa noxo ɲa, wonte defande de. Xatarinki. Xama dugu ta station na ha xara wundi xadi. Na leçon kine xay. Sere ga na ri xa yimmanke ka xa noxon ŋa hagan xawa traité ni moxo be. Fini nan xawa toxono yimmanke ɲamaxa min xawa toxini xara lo mo ɲamaxa. O gude fini toxo xara lo mo ɲamaxa lenki. Sere ga na bayano debe ta, masha Allah. Sa su fi xara moxo na ti xara lo mo no. Ke kati fulana ke diga mbenu ka su bidan diga ma xara lo mo ŋa bak. An ga kayinde siti wo konŋo, an ga arabin xanne siti wo konŋo. Hasim ga n kondo, Umeri ga n kon xanne, i wa xa arabin xanne ke luxan curutini ku. Tuwambelin xa ɲaana xaranŋa na, tuwambelin xa ɲaana tuwana i kanŋa xati. Kutanan xa legerini battana i kanŋa xati. Kofo ɲa tere killen gere ga ɲa kundu. Kofo ɲa xara moxoni ŋa di du toxo xara lo mo maxa. Alla fare mi du toxo xara lo mo maxa de. Ke yugo ga busi misiden noxon ŋa xara lo mo ɲangiri nanti wa misiden defana xara moxonte ayi, one xana station ɲa xama duguta finande. Xa ga na duguta waxati su, ke me ga na ɲa nga pasene moxo me xa xali pasene kunu, toujours waxati xin palle. Lenki xara lemman do xara moxo ɲa tulle do jame xalle. Tulle ti jame da ŋa n xaranŋundi yagi deberiye. Iyo, a ti katti ŋa n xaranŋundi yagi deberiye ŋa. Yage ŋa rono kafabe wona ken xara finanko. Yage ŋa rono kafabe, a wara nan xaranŋundi, an ga na ken tu biranbe, nan xaranŋundi kebe ga ɲaana yage ŋa, an ga n xawayi gana nan xaranŋundi ken xay. Jame xorti. I ga dugutana kafan debirinde ŋa waxati be, jame ti tulle da ŋa tan pare ŋo bode. Daga kerti, daga kerti, daga kerti, an pare ŋo ba xorti. Tulle tara ŋa tona xaranŋen cigindi yere. Ma duna ga ngiri, an ga kafa ŋa la jame maxa de xattu, yagen ta noxon ŋa ko. O do xara lumo ke fa ke ala halayi ko. An ga taxunu na sexini kubeni kitabun xara ni digamun ko. Kun xirinden do fo soro i kofoni noxo. Me i xirindi moxo, an di digamun ŋutu, me i xirindi moxo, o ma kun ŋutu. Xirinde ɲa xolla muma ŋa ko. A ɲa fo muma, a ɲa fo muma ŋa ko. A ɲa muma ŋa ko. O masala ŋa ne kati xirindanu ɲa ko. Xoron ŋinne ko follo munŋa. Wona ko follo mun xirindi moxontu. O bit fo fana fana soga deberni kato ga ko fo, ko follo mun xilli. O na kofo lomun xiri kati kofumeye ɲa, o na kofo lomun ɲa kofumeye, o ni sorogo. O na kofon sorogo. Est-ce que o kofo ke sorogonte ni lenki? A sorogonte fi. O kofon canki a dalla. A dalla. Kofo lomun canki a dalla. Kofo sankinte an ga na tanga kun xaranŋundini jikku sire, amma hamminta xuy kofumeye ŋa fina. I ga na kofume i ga n xawo regene, kofo ke ga n xawo sorogene ti tege jikku be an ta maxa, i ga na hari kofume xadi ŋa, an ti pallita i sankina, an ti pallita i ɲa po. An ti wallita i ɲa po. An digamu ta i sank. Xirindana na kofo ɲi lomun ɲa kappa me fina. I ga na kofume i ga n xawo nagani moxo be, an ni nagani kundunŋa, kofo ke an di sankini. Ken bire ke ta digame su an ga na ɲa konŋo, kofo lomun cu wa hadiriye ŋa i wa n tarin kana ko. Me yide ngarni ti finu ku sikki be Alla ga de Badri soro ɲiriwa ndem farende sabinu ndema ti finu ku sikki be i xabi kofon noxonŋo ko. Kofon xirindano maxa ko. Seberi yef. A sufe de. Me o sebara na loxo. Xirindano noxo sebara na loxo. A sufe de, sebara na loxo. Kofon noxonŋo xirindano Alla n kanne loxo. Kofon noxo xirindano noxo laxadu xase loxo, wurun cikke loxo kofon lomun maxa. An na yide ngitana kammo. A ɲimme hara ɲimme laxadu xase ma kotuna. Ha an ga juni njare me kofo kebe an ga an ɲa ga n xawa Alla ga da xirindano nje ka ga da kisinton kisiyen goti sallen do nafaxanden do seberi yebe an ke ɲa fa yan xirinde ke noxo an ga da fo muriyen ke fey. Samba soxo ma kita surtout hada mpo mura. Samba soxana ma kita hada mpo mura na fo kitana. Illa wa kalla. Marme. Ke sereri ya disa ya ada fare ɲaga na bure be ga maxa kini ŋa ma fofe an pabo fofe. Ada keke inda ko annabi Muhammad. Gelgel misile la kaga xarun. Ke na bure be ga maxa ma fofe an pabo fofe liya an na fo kini ŋa. Saybe nun ci butu ade hagira kane kada waralli. Ta hagira har kille ngara kane. I wolli ma ga kiɲina annabi. Annabi tande tongo ko na bure be gi maxa ma fofe an pabo fofe. Nka an ka gana ni fo murne an nan fo muri mo ko mundi. Ada kitelle ga ada ro xojen no. Ada na buren xoro ada kine. Ati kewa mbakati Muhammadu fo kefe. Ada xoro ada kine ati kewa mbakati Muhammadu fo kefe. Adi kitten ko paga kanya ada kine ati kewa mbakati kewose. Yugo ke ken jigi dingira ada nabi jakki na tiga na mama. Faren ta butte mura ati butte mura, ata ɲaxale ati ɲaxale, ata nco ati nco. Awa ati sasa bane toxi. Wonda gan kapallo mo ganda digan xanne be gara di sunondi. Anni digame ko agi ɲaxali, ay xa ɲaxa, an ga kubeni ko yere. Anni kono ina ɲaxali. Faren da yugo ke bogu. Marme faren pa xirinda na su xaranŋundi ɲa ko. Seberiye. Seberiye ko follo mungure. Sonu gomma ko. An ga na ni nani nagani ni guma bani. Kenda maka. Xa an ga na ɲa hadamar mun nagani ni hadamar me su ga di guma ɲani ko. Hadamar me su ga di guma ɲani. Wali jale ga Hunayni kota. Faren da keme ɲogome kini yogoni ya, komo filli ɲogome kini yogoni ya, muhajir gan ku sa lansar gan ko ngono ngari ɲogom bana ma kini ya. Lansar gan ko nga i toxi. A iti Muhammadu di maro mungu a mungu do ko. Digamen kiɲa annabi ya faren ti sahibe nga ti kofume tilli sungure. Ida sahibe lansar gan ko nci kofume. Ati digame kiɲinga nan ta xadok. Ngada nabure kebe taxanti, a kiɲinga nanta xasuno. Ati Medinanko, nga rini Medina maxaɲi sankunto ɲa, Alla gara hakanda tinga, iti yobo. Ati nga rini Medina maxaɲi fuqaru, Alla gara noyen kina xayi tinga, ati yobo, iti yobo. Ati nga rini Medina maxa bila nga jangi ɲaɲa xa maxa keme sine ga jangi aga, ay mbenga kori kalla, Alla ma yimbe ke kerti ɲa be, iti yobo. Faren kudi. Ata xa xani njabik, itono manne kun. Ata xa gana tinda Mamudu an ciron dan xataw ku an dan bismillah na ta xada tongu koki. Mamudu an ga rini fonta moxo wa anda an ɲiru ando ɲiɲondo saxaninga na ta xada tongu ku. Mamudu an ga rini dema an dan tango ya an dan dema na ta xada tongu ku ati Medinanko. A ti ŋa yogo kunu laxande, yogo kunu laxa loxo nabure na yogo toxono ŋa, a ti ŋa da kebe toxono na mula nan xoto kebe ŋa do ku. Ndo kuwa, kudo na sondome ɲa demundi silamaxu ŋo ku. Yogoye, hanŋu an ka ta toxo an jaman noxo ŋo ku. Lenki ku wa ne kinni o xirindano, xirindano nte kinni sere, o wa ne kinni ku. O wa ni misidun tagana, o wa ni madrasanin tagana, o wa ni fofoy. O nda ro gajaŋen xa xa di ŋa, i na tontora xerene fitna ɲan. Allah ga no gomundi sahaba. وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. يقيمون الصلاة وينفقون مما رزقناهم ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. إلا الذين صبروا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Amma ke ga na manke kofon noxo, xalas. Wona kofon lo munkiri to waxati, o nabure, o yonkini. Kofon lo mun na daxa do bataŋa i na koto terinkana. Xirinen noxo fimbiye be gono kiti i na muɲi ti Allah. Wa illa. Rasul tante bak. Faren da yigon bugu xube noxo ŋa, yigon cigi sahibinu naxa ŋa misiden noxo, a da annabi jakki na tiga, na tiga, na nduwa, na nduwa. A ɲaxalinten buga daga. Sahibinun xa ɲaxali konta. A ga ri na ri jahili, a ga daga na daga noxe. Mana nde ken deberi. Ku xarallomo ga do yimmanke be battengani xaranŋundini da'awa ɲa. Parce que an ti danga ballighu anni walaw aya. 20 de sino sikki ga estasi ŋa Muhammadu maxa sallallahu alaihi wasallam. Annabi dege yen palle de duna mumancu xiri e suri ɲume. Duna su ɲumeya. Parce que indahum husnul akhlaq. Yigon daga yen palle farenti sabi nan ke da xa kunda ke yigo mentali. A yogo sigumen do i jama. Sere ɲana singa maxa sike di kaccen kutu a koro a murti. Ay pitana noxusa ay wurnu bango ba. Jama xore no ŋa jama ke sun garba sun nangir nanti wo daga na goren pana sike na daga xolomunu nga goren pana na selinga nga moxombe. A ti sigume ke ti jama ke da, a ta yi xataxu, ɲani n cilla gandi moxontu. A ta xana xataxu, la ya raga na ga maɲa xa ga girda a baten ko. A ra yilu funcu lo xolle ŋa wa sike nene ma sike garni, ni ɲuɲu lo xolle noxo ŋa ra sike farsa kullak. Faren ti n ke da hakum mentala do ke yigo, a yogo ke sigo do jama ke. Sigo ke di sindo jama. A ti sigo ke ganda jama ke wara i ga da direngo boni do sike batenga. A ti sike nterege no a talla to na ko. A ti yigo ke gera a do digamu be geri. Nganda xa a wara xa maxa. Yigo ke ri a daga na jahannaba ya ko. Parce que an ta xa rono islam, an ta xa toxini islam, a murtina ko. Parce que ken ga ti sahibi ni madugu ta xirinde ŋa stasi ŋa ko. Il faut na faren tarixun xara bi siratihi wa suratihi wa sariratihi. Sahibi no ni tarixun xara bi siratihim wa sariratihim wa suratihim. Wa illa, xirinde ŋa falle toxe ŋa worni xirinde ŋa. Xirinde na ŋa xenna xirinden faragallen noxon. Bedri ganko n paga da ide n kita ti kufini sik. Allah n kanne seberiye a do laxaru xase kata Allah. Mais udi kota sahibenu nowe ni ndenge ɲi maxa finjunga dinga a duguti maxa ti kanni. A duguti maxa ti fini naxati ay marme. A fo fana ŋa alfasl. Xaxanta xundi kita. Wa huwa aljubn wa du'f. A fillandi ŋa tanazu, i da me soxi. Wa huwa al-ikhtilafu fi amri wadih. I da me soxi fiya ya bangante bangante. A sikkandi ŋa al-isyan, mukhalafata amri rasul min rumat. I da annabi ɲimme ɲamiri xannen coxi. A naxatandi ŋa an-nazaru lid-dunya, i fayindi katti duna. Tamixendi sahibinu kita katti duna. Fi tasabuqul ba'd ala al-ghanima. Kumini ga giden kamma, masha Allah. Kumini ga giden kamma. Il faut fana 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 ɲa manne i da annabi ɲimme ɲamiri xannen coxi a ga da yugu xoro kubeni sigindi giden kamma nanti xa maxa yanqa de. Hara hagana wori kafirningo segarana xo yilinge nga yili funcen segarana xa kunnan toxo xa batten. I da annabi ɲamiri xanne ŋa i da soxi. Immanko be gi noxo, i ti xa maxa yanqa faren to maxa yanqa tanazu'u, i da me soxi, i me dunŋe me terinkana. A na xa tandinŋa an-nazr lid-dunya. I yaxe ŋa faren caybinu ŋa jonŋa dinŋa, i wa kamana kafirnin xannen kutu. A i togo ma yanqa saybinun pa, i laxa loxo nabure ŋa, i wa suru gono, i wa su uto o maxa, i wa su uto kane. Ku fini naxatan cigi, i de nge duguti a kota, 70 saybi de, ke ɲa keri faren di saybinu maxa. Wudi kota. ولذلك الله سبحانه وتعالى ga ti, ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Suratu Ali Imran. Fini naxati. الفشل, xaxantaxu, والتنازع، والعصيان، وحب الدنيا. Est-ce que ken to xirindanon kama lenki ba? Est-ce que me soxen ti kama lenki ba? Est-ce que xaxantaxu moro xirindanon maxa lenki? O ma saga kanna xaranbel ninga limaja, parce que o finan, o xaranŋanon pina ngirina me kana me wank. Xaranbel ningi terinkana sit nin kam. Kenda taxu a gana bayanu deberi kena bogu a na raddu ɲa, anke ni suga na ɲayi. Ande bidan diga me ɲa, i na me ka, i na me ka. Anke ni tuwana ɲa xaranbeli ɲaŋanda xaralle ma safandi nan me tuwana ka. A, ke xa xaralle mambuga dan xaranmoxo ka. Konda xaranmoxo ke inden londi fedden noxo tuwanu. Anda me tuwana gana ɲimme, a gana fo deberi, bida digame geni, bida golle geni, hadise lambunte ɲa geni. A ɲi moro muru an na xiri, an bane da bane ke. Me an ken taxunu siti ɲa kamma, an tantu, an tan care no kuta, amado an kan muga, an ga xilli ti toxo, an ga raddu ɲane, an ga kana. An ken ti xaranbel ninga korni, noxu su xaranbel ninga ni ya xello dina ɲimman kongo inte korni Allah kana de. Ina Allah kana de. An ken be ga Allah digan xanne ŋutu na kiɲandi. I ma yagan kenga, i ma kanan kenga. An ga kebe digan xannen kongo, i jahila ko ngana kiɲe degere yogo, i sagana ga digan xamburu na de. Foti ke fay ko fon xirindano ɲayi maram. Ide nge dugute faren cay benu nga Uhudi kota ti finu kun naxati. A fay Soninkara ko fongo, Soninkara xirindano yella gantiya. Annabi ɲimme ɲamiri xanne wo de soxi. Duna dun xanu yelli conférence nte joppe na ga ɲemene naburu kite mperandi ga mun ga maranu xonga. Ɲage yen ga maranu xonga. Duna dun xanu yelli. Me soxi yelli to ano ɲimme saga me soxini. Xaxantaxu li kofon noxo. Problème gana ri kofon noxo, tuwana be ga nga naburu xore ɲa kitana kofon pedde yogo, Allah nta xa tongun kongo. A gedi fitna ɲa tuwana nta xa wira xerene la fitna fede. An gana tongun ko, an madrasa ke an ta xa jogonu kitana ko. Xa sebero no tordun ko dumbugo. Nxa Allah gana tuwaxu kini sereyi. Allah gana nabure kinanga, Allah gana lemmu kinanga, Allah gana yimmankaxu kinanga. لتسألن يومئذ عن النعيم. Marum. Kani finin ciki Bedri kota farendi saybinu tan komo sikiro yugo xoro tammido fo fini sikki de iden kita Allah maxa malakiyanu li de ma kumpini sikkiya seberiye Allah nkanne lagado xase. Uhudi kota ide nga ɲi farendi saybinu maxa a duguti maxa ti ku fini naxati da annabi ɲimmen digan xannen coxi, i da annabi ɲimmen kuta, i me durunde me soxi, duna dun xanuyen di kita, kesu falla Allah da xaxantaxundi kita, i wuru. I wuru. An gana Allah kuta. Allah nkute ŋo, anda Allah di fare ɲamir xannen coxi. Duna dun xanuye lina. Duna dun xanuye ngana ri kofollu mun naxa, wona me soxiniya. O gana me soxi, kofon canxiniya. Kofon gana sanka sembe loxona, sembe ngana roxo, Xa xa nta xo ɲallini kofon noxon ŋo, ke ande faren cabinun kit. I da annabi ɲimmen kuta. I da annabi ɲimmen kuta, i da me soxi. I da annabi ɲimmen kuta, i da me soxi. Annabi ɲimmen kuta en palle duna dun xanu yelli, tamixe ndi kita laxa loxon nabure, i yaxen ga, silami ga kafir nin kerni, i toga ma yanqa de, golle ngana ɲimene waxati so, kun taxa xirixi sire ɲini, wuro dunga, on taxa sin xarabi sire ɲini, parce que a waxati nga kafir nin sin xarabu, il faut que be kanŋe ɲane. Duna, i ga duna dun xanu ɲalli sondo munga, a ɲa sababu i da annabi ɲimmen kuta. I ga da annabi ɲimmen kuta, i da me soxi. Me soxi en palle xa xa nta xulli kafir ni nga i di. I da taɲere sere kiri faren cayi benu. Ku fini naxati an dembar. Awo ke a fay kofon xirindanu noxon ŋo lenki. Xaramoxo ni ɲi dun durun teggem. Duna dun xanu en ti begu mewri. I xirindi moxon te faren xirindi moxon kamma. Hinne en ti moxa kati kofon lomu. Seberi en ti moxa kati kofon lomu nga. Ke gana ri xirindana nga manene ken cagana, an cagana kanna kofon lomu nga. Parce que an ga saga kofon lomu ɲagana, an ɲaga sagi ɲagana. He, an kan ni yadi. I gare, Allah nti garen ko ngoko. Xay me durula me garen ko, xay me durula me kana de, mais Allah ntaxa kofon lomu, kofo gero mu. Be ga an ga, i ga ndemana, an duna dun xanu ke, i ga ndemana. Parce que duna dun xanu nga an discours ni noxon ŋa, awa an conférence ni noxon ŋa, an fere kutan cuni duna dun, duna ga kitene moxon be. An kite nga gilli loxe be, ke loxe ro mu nga na ro gare nga, Allah nti garen ko ngodi. Di son go ɲa fa fitina nga sino sikki lenki. Sino sikki lenki kofon lomun canki, sere be ga ti ke wo kofon lomu yu xilli. Kun canki sino sikki digan xanne ma buga Allah kanga durxote me wara maxa. Ngara mun an tanda kofon lomun kiri kata Allah kilane ni ga bane o no to dome. Kofon tangane kenya ku. Xa sugu banan tara, turungu ne igana de. Ke a fagara kofon lomun kita lenki. Mar mo ga sigindi nere. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.